Bonzour Moris! Zordi mo prezant zot trwa prodwi ki an promo, ki zot kapav profite kot Courts Mammouth. Nou koumanse avek sa sofa Delta Corner ki bien spasie, stile e tre konfortab pou lafami. So pri sorti a 59 999, li vinn a 46 999 roupi. E si ou pe rod enn lili ki solid, dirab e tre konfortab pou enn bon somey, nou prezant zot sa lili Rhodes ki sorti a 18 999 roupi, li vinn a selman 8 999 roupi. An trwaziem, nou prezant zot sa dining set China, sis plas, ki sorti a 37 499, li vinn a 23 999 roupi. E pa fini, pou tou asa ki ou pe fer apartir 8 888 roupi, ou pe gagn enn Fun Pao kot ou kapav gagn ziska 2000 roupi cash an kado, enn free meal kot Mocha Mocha, enn lantre pou Snow Village. Pou plis de detay, pa bliye chek nou paz Facebook ou vwar le kondision an magazin. À bientôt!